Dobry утро, как дела? Сегодня утром, когда я проснулся, и пошел на работу, я भी парни भी Russi удел много снега, сейчас температура -0 градусов. Спасибо. Good morning, how are you all guys? This morning when I wake up and went to work, I see a lot of snow for this first time in Russia. Now the weather -0 degrees Celsius. Thank you all guys. আসসালামু আলাইকুম। আপনারা সবাই কেমন আছেন? আমি সকালে ঘুম থেকে উঠে